Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wise Online'daki püf noktaları inceleyeceğiz. Arkadaşlar şu an ekran böyle. Ee, Buna bastığınızda böyle geliyor. Kaç level olduğunuza. İlerlemelerden böyle size hediyeler falan veriyor. Çok şu an uğraşamıyorum. Yani şey anlamında. Yani video çok uzun olmasın diye. Bunların hepsini açmanızı öneriyorum. Burada da bunlar var. Yani boş boş. Günlük ödüller. Günlük görevler var. Yarış, silahlı çatışma. Oyuna girelim. Oyuna para kasmanın çok kolay yöntemleri var. Ben 3 tane biliyorum. 2 tane biliyorum. Pardon, 4 tane biliyorum. Evet arkadaşlar, benim kanalıma ve arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. O da çok güzel içerikler üretiyor. Değerli.
Çete. Sizi G40